drei Gleichungen, die wir jetzt gerade erhalten haben, tragen, wie soll es anders sein, einen eigenen Namen. Johan je takole združil dve svoji ljubezni, matematiko in glasbo. V prostem času je napisal veliko pesmi, z melodijami ni imel težav, večkrat pa se je ustavilo pri besedilih. Ich wollte auch mal Lieder schreiben, aber es fehlte immer an Texten und da habe ich dann irgendwann halt Mathematik genommen. Besedila torej niso več težava, matematičnih formul, ki jih bo lahko uglasbil, ne bo zmanjkalo. Idej za videoposnetke, ki jih Johan snema sam, pa tudi ne. Doch das ist gar nicht mal so schwer, spitz deine Ohren nur jetzt gut zu, du machst da einfach nur das x² plus px plus q. Johan sicer v matematiki blesti, njegove uglasbene matematične formule pa pomagajo tistim, ki jim matematika ni tako blizu. X ist minus p halbe plus minus die Wurzel aus. Spevne pesmi so pomagale številnim učencem, zato učitelji zdaj redno uporabljajo njegove posnetke. Diese Lösungsformel sozusagen gebraucht wurde, dann fiel mir sofort diese Melodie ein und ich musste die überhaupt nicht auswendig lernen. Medtem je Johan končal šolo in začel študirati na univerzi. Tudi tam si bo učenje zapletenih matematičnih formul poenostavil s svojimi pesmimi. Den meisten ist es zwar egal.